Skiptum blöndunartæki. Taka þetta af. Setja glænýtt. Þetta er nefnilega að fara að leka. Það byrjum við á því að skrúa þessari skrúu hérna. Lokun fyrir. Nú kemur ekki neitt vatn. Allt stopp. Svo er bara að tönga á þetta hérna sko. Nýja pakningar og svo bara skrúa þetta á.